Au, tinini sari kwchang jorao jotono kha kaham tei hambai yapharo. Tei jotoni slai tini je oro chini kokthum nai chini journalist rok, chini dal dal channel ni je journalist rok phai oro chini kobong wngwi phaimani bagwi belai belai no hambai, kha bai khuk bai hambai ma yapharo. Tini norok borokno kobokmani pher wngkha je lai thangnai 30 November jorani khorangni philsitham achaima sal chwng luaji laikha. Abo khlaijakha Takarjolani je Lamkra hatio. Belai naithok tongthok haham dodom khaino chwng abono khlai mankha. Abono khlai mamani pher wngkha jotoni chubamung, jotoni saktharmung, tei aro Takarjala local ni simi chengwi chini oro yaphang aguli tongnai rokni je saktharmung, chubamung, bongni kolom twini bisingtwino abo chwng chari naithok nuthok khai tisai mankha, meaningful khai tisai mankha. Aboni bagwino o je abo bai o samung bai kubuljak rokno jotono hambai yapharnani. Hambai chwng nogo achugwi hambai yapharmani slai phano norok borokni twi, norok borokni bisingtwi, o channel rokni bisingtwi borokno chwng hambai yapharma khe teibo chakoknai hinwi khasongwino chwng norok tini kobokmani tei kobokmungo norok phaima bagwi haino hai tei hambai ma yapharphiro. Au, sana kwlaio, chwng je thanai 30 tarikni je philsitham achaima sal jorani khorangni je panda. Abo chwng lukurok je uansukmani, joto khlai je Takarjala amchaini lukurok. Borok to saktharkhano. Phiya puila saktharmani yagulo bo bongni bwkhao swngmung bo tongmani. Abo bahai khe a samung borok puila chwng himnani, bataimung khlainani kok tongmani, ba bataimung khebo khlaikha je 50 ni simi 60 ni bisingo chwla dolsa, bwrwi dolsa, tei 60 above rokni bagwi chwla dolsa, bwrwi dolsa himnani competition, tei borokni bagwi traditional siri sitini thwngmung rok. Aborok khlainani, hai tei koktang koklop rok pori lainani, abo hai tongmani. Hai khe abo bahai khe wngno, bwtwi khaino, tamo wngno, aroni kaisa borokni bisingo uansukmung kwbangma borok tamo wngno, tamo khe a pandano khlaijakno, himnani phun, abo khe koktang sana phun, koklop sana phun hinwi simi tongmani. Aboni bisingo je chwng kisa ekdom step by step abo kaisa chapjak ekta pandani bisingtwi chwng abono yapharma ma bagwi belai belai kheno ang boni feedback manna bagwi bo ang thangkha tei hapta kaisani bisingo borok bai malai laikha, aro koklam salai laikha, achuk laikha. Aike aro bisingtwi kaham no boni je response mankha. Abo ni bagwi borokno haino hai hambai ma yapharphiro. Tei borokno a samungo charity satenbo saktharkha. Logi logi borok a pandani je bwthai. Chwng ang sao je kunu samung phano bwthai mankhai se chwng abono samung hwnwi romnani hwnwi samani abo haino. Chwng a bwthai borok bo manma hai wngjakha. Borok kolom twi cherwi samung tangwi ba rang puisa bo chubamung riwi, tei hai khe borok a samungno charina bagwi saktar laikha. Borok saktarma bisingtwibo borok belai belai no aboni bwthai bo manma hai ma tongjagwi borok tongthok laikha. Aboni bagwino chwngbo tongthokjak, jorani khorang chwng je oro tongwi chini je tangnai twinai chwng aguli tongnai rok, chini Takarjolani borok rokno khobwi maliya aro, borok belai saktar kahai phano oro tongtwi je saktarnai rok, abo bo kisa phano khibjaknai ya, abo belai khe bolaijaknai. Tei borokno bo chwng hambai ma yapharo, je sikla chalai rok, chini okra rok, baksa rang puisa bai chubakha, baksa ba sak baithang tongwi bo chubakha, rang puisa bo rikha, sak baithang bo tongwi chubakha, baksa bo rang puisa boni muchung phano kha tong phano, boni theka bai theka tongmani bagwi abo rang puisa chubai maliya phano sak belai khe saktarwi chubakha. Abo bebak bisingtwino chubamung phaikha, jotoni chubamung, jotoni saktarmung, jotoni uansukmung, aboni bisingtwino chwng abono naithok nuthok khe tisai mankha. Haikhe haino hai Takarjolani aro kono khoroksa khoroksa khe sana thangkhai aroni a boyar je takhuk, bono bo belai kheno bono aboni local ni convener chongjak. Haikhe bono chwng hambai ma rwkho aro Monoranjan Debbarma hinwi khoroksa tongo, bono hambai, Bipul Debbarma SN bo tongo. Tai Chapnai Debbarma hinwi khoroksa, bo chini aro je 200 jon no charinani hinwi aro panda luari pro charinani hinwi je kok thaisa bai gosi naharwi bo naithok naithok khe chini ang komano phungni simi sarik jora, sanja jora, hor 8ta jora, phung 9:30 ni simi sanjani 8ta jora je pandano bo kwcharokno aswk chamung riwi khaina bagwi chapnaino to belai belai no hambai ma rio. Pandano khainani thangwi kwbangma chwng to ma khailaio, chwng kosto ma khailaio. Phiya chwng tamni bagwi khlaina khlai abo? Chini hoda, dopha, chini naharmung tamo? Chwng aro panda khai himboto himrinani ba koktang sarinani, koklop sarinani, rwchapmung sarinani abo simi ya. Aro teibo tabuk muitu khuna khlai o chini rwchapnai rok bo thangkha, aro chini rwchapnai rok kaham kaham rwchapmung chini cherai simi sai phaina hwnkhe to Manik Debbarma thangkha, tei Doctor Bipasha song thangkha, tei Abhijit song, tei chini Arun Debbarma to convener Arun bai chini Noni Gopal Debbarma, tei Milton Debbarma thangkha, bo Jamatia, Jayanta Jamatia thangkha, Biswanath Debbarma to rwchapkhano, chwng bono taklai sokat rikha. Bini Bimol Debbarma mukumu sokat, chwng taklai Biswanath Debbarma no yapharkha. Haikhe Bimol thwijanai rwchapmung kwrwng Bimol Debbarma ni mungwi yapharkha. Haikhe taklai chwng tei kaisa sokat rikha, je chwng kono Sunita mukumu kha gwnang sikla sokat. Abo bisi brum brum no rijagwi phaio, abo bo Bimol mukumu sokat bo rijago, Sunita mukumu kha gwnang sikla sokat. Amchaini no thwijanai rangchak ni bwrwima hinwi ang bono pharmani je gold medalist manjak MAC khaijak bo thwijakha. Bini mungwi chwng Sunita mukumu kha gwnang sikla sokat taklai chwng Paritosh Debbarma no rikha. Haikhe Mansing Debbarma sokat hinwi bo tai khoroksano chwng je mwchang Biswajit Debbarma bo, khoroksa borom gwnang Biswajit Debbarma khoroksa GAIL ni, GAIL India ni bo general manager, bini bupha wngkha Mansing Debbarma, bini buphani mungwi bo award no khaikha, haikhe abono chwng kok khaikha. Corneli. Taklai, ha? Corneli. Cornel Debbarma no bo madhyamik khe joto khe kuchuk kuk number mannai, bono chwng 15,000 rang rwui bono bo chwng sokat yapharkha. Aboni haino hai saphina muchungo je chwng chini hoda dophano kaisa chwng hinlaio jotono chini dopha chaya, derai tongkha, mwtwi wng tongkha, mwtwi wng tongkha, chwng kwbangma hai chaya salaio, tai da wngsi, tai da chasi, chwng bahai khe chini je naharmung sogwi maya wng tongmani kokno twi uansuklaio. Hingkhe kintu haino chini chwng uanalai tonglaikha, hairoklai tonglaikha, tai da wngsi, tai da chasi hinlai tongkha wngya. Chwng bono derai tong rutuklaina nangnai. Chwng a deramano rutuk karina nangnai, abo logi logi chwng bwskang swkangna bagwi cheton naharlaina nangnai. O cheton naharmani yakni bagwi yapri sebuk no wngkha chini o jorani khorangni samung bwtang rok. Chwng samung bwtang suru chwng Takarjala taklai khaikha, taklai khe chwng thanai 12 bosor, chwng bisi sinwi chwng aguli mang khaikha, taklai khe chwng Takarjala khlaikha. Phiya chini naharmung chwng taklai puila kami amchaio thangkha, chwng kami amchaino chwng tabuk chini samung bwtango khopna naio. Je kami o chwng bahai khe to hamari ni uansukmung, chini Tripura ha rangchak rangchak hinlai tonglaio, a ha rangchak no bahai khe soi soi samungo phnangnani, chwng je chini deramung deramung hinwi tonglaio, sikla chalairok drugs chalaio, hamya samungo kubulo hinlaio, kintu abono bahai khe yakhak rinani, aborok kwbangma naharmung twi no chini kok rwbaino, chini hukumu no bahai khe chwng teibo kuchugo tlang thanani. Abo haino kwbangma uansukmung naharmung twi no chini abo swkanglai tongo. Swkanglai tongma bagwi no chini je oro je achuk tongnai ba jorani khorangni je bai kwrwng tongnai rok kwbangma borok rwngmungni simung, rwngmungni bisingo kuchuk hamari manjak, kuchuk degree manjak, kuchuk uansukmungo kajak. Borokni no chwng chubachu manwi, borokni bisingtwi chwng saktharmung bisingtwi agugwi bo tongo. Chwng kha khlaio, thinango chini je naharmungno, chini uansukmungno, chini rwngmung simungno, chini je aborokno kami kami o tlangwi, borokni thani tlangwi chwng thangwi manano. Haikhe chini je derai tongmani no, boro derai tong abono rutuk kariwi chini derai tongmani no, chini sikla chalairok lokha lokha tonglaimani phano wngkha, drugs chalaimani phano wngkha, ba tei kumui o je chwng nangmaswk chini bani o phano wngkha, rwngmung simung thwngmungo phano wngkha, je kisa swk je naharmung swk chwng sogwi maya tongma rokno bahai khe sogwi nani, bahai khe kuchugo thang sogwi manani, abono chwng cheton nalai tonglaio. Haikhe a chetona lainani bagwino chwng kha bai khuk bai ma yachago borokno hambai ma rio. Haikhe tei kaisa chwng aro teibo sana tongo, chwngno aro police proshashan bai teibo chwngno kaham chubachu rikha. Chini hospital bai teibo chwngno borok ambulance rok riwi aro kunu sak deramung da phaino aborokni bagwi borok bo logi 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 ri rikha khai. Aro sikla chalai rokbo, kono sikla jwkrokno nukha je kaham khe borok chuba phaimani. Haikhe aro kwbangma borok atwi khe chwngno local ni borok rok chubakha. Abo chubamung maya khe chwng samung chari mangla kamo. Abo tangwi chubamung man tong male borok rok tabuk sio, bujio je chwng uansuk dophani bagwi, jotono dophani bagwi khairok laijak, jotono dophani bagwi hamari nai laijak. O Tripura haste ni joto borok rokno ang nukmani, ang simani, uansukmani tei khe. Phiya borok kaisa kaisa samung borok kone atwi hai samung tangnai, soi soi samung tangnai ni lama manno rutuk laijak. A rutukmungono chwngbo kaisa yapri salaijak Jorani Khorang. Chini o Jorani Khorang borokni bagwi, borok baino chwng samung tango, borokni bagwi samung tango, jorani bagwi, jorano rwgwi hwnwi chwng o jorano naharwi o jorao tamo khlai thai, tamo khe chwng bwskang swkang thai, tamo khe chwng chini naharmungo sogwi tongwinai, abono uansugwi samung tango, tei thinango chwng. Abo kwbangma chini samung tangjaknai tongo, kwbangma sabaiya kok, abo chwng tangwi tongo. Chwng suru a bosoro waisa simi ya, bisi waisa simi ya, chwng o rwbai nogo bo uram uram no chwng samung tang yago narwi samung tang tongo. A samungo norok borokni chubachu thinango mannai hwnwi kha khlaio. Hai khe aswkno ani jotono thani kobokmung, koimung tei jotono hambai. Waibo phai sokpaikha chini swikwrwng, Kokborokni mung gwnang swikwrwng, borom gwnang Nanda Kumar Debbarma. Haikhe tai chwng abono bo to pandano chati mwswngwi chengri rikha. Tei kaisa hwnkhe chini aro Narowa okra wngwi chini borom gwnang Biswajit Debbarma, GAIL ni general manager. Haikhe bo Kolkata ni kisa samungni phiri sokpai maliya, bini kaisa samung kotor aro nangwi official samung nang thangma bai. Tei chini borom gwnang Narowa wngwi soikha chini koni NABARD ni deputy general manager, borom gwnang Digonto Das, bo Assamese khoroksa. Haikhe chini achukphang samung tangkha aroni no retire IPS mwchang Bidhan Debbarma. Haikhe borokno chwng aboni swkang phungni, phungbalini pandao hwnkhe chini borom gwnang Sojol Debbarma, bo secretary Rangchak Richak Foundation ni, bo soikha, bo khe phungni himbotok himlaimani no bo chengwi rikha. Haikhe.